Hello, sopite ho. Tunin vannoiya migilou pena ana kisei Adolf Hitler thusim ana sei u hite. Adolf Hitler hi Austria gam a Brno mun a chun April 20, 1889 a chun ana pengin ahi. Ama hi Alois Hitler le Clara Pols cha ali lhinna ahi. Hitler hi kum 3 ahi ahin Austria a kon Germany a akichon uvin, chapang cha ahi a patnin Hitler hi apa toh akitoh lhon pon ahi. Ajeh chu Hitler hi arts langa lunglut mi ahin, ahivangin apa hin business tilou thildang abol ding ana phal pon, hijeh chun Hitler hin apa ana ve nom pon ahi. 1903 kum in apa athi tan, apa athi kum 2 jouvin Hitler chun school kai anga tan ahi. School kai anga jouvin Vienna kiti mun a chun ache in, hiche mun a chun labor na atong in, chule watercolor painting jong abol jin ahi. Hitler hin arts alunglut jeh chun arts lang bol ding atin, Academy of Fine Arts kiti chu nivei tah applied abol in, anivei chan in jong reject ahin bol uvin ahi. Chomkhat jouvin sum le pai alhahsam phat in homeless, in neilou ho umna mun a akichon in, hiche mun a chun kum tamtah aum in ahi. World War One hin kipat na chun Hitler in German sepai pangna dingin applied abol in ahile, August 1914 kum a chun ahin phalpeh uvin Hitler chu German sepai in apang tan ahi. Austrian citizen ahi vangin Hitler chun Bravery Award ho chule Iron Cross First Class, The Black Wound Badge ti ho jong ana kisan in ahi. 1918 kum a German te surrender ana kibol u chu Hitler ana lungdong lheh in ahi. German army ho chu political leaders ho le Nazis hon ana lhep lhah adoh abol jeh hiding in agingmo in ahi. World War One kichai in Hitler chu Munich a akinungle kit in military a intelligence officer in na atong in ahi. Chomkhat jouvin German's Worker Party, DAP ti a jong kihe, founder aphutdoh pa Anton Drexler kiti pa chun Hitler chu DAP a pang dingin atemin ahile, 1919 kum a chun Hitler in DAP party chu ana join tan ahi. DAP ten athao ahat cheh theina dingin amin u ana khel uvin, National Socialistic Deutsche Arbeiterpartei, NSDAP tin ana khel uvin ahi. Hitler amatah in NSDAP party flag chu design ana bol in, swastika chu akang akol khum in, background color chu asan ana bol in ahi. 1921 kum chun Hitler in Drexler panmun akhel in NSDAP chairman in ahung pang tan ahi. Sepai langa alen ho chule The Sturmabteilung, SA ti a kihe amaho toh kitho in political opponent ho chu attack ana bol jing uvin ahi. November 8, 1923 kum a chun mi 3000 lam kikhopkhomna Munich a Beer Hall kiti mun chu ana bulu uvin, akinoto nau a mi 20 lang in thina ana to uvin, chule Hitler in government thah asem ding thu ana phongdoh in ahile, ni thum jouvin ama chu aman uvin jail a ana koi uvin ahi. 1932 kum mama in Hitler chun President toumun election ahin tet kit in ahile, ani channa in ahung pang phan, a final round chan in 35% sanga tamjo vote amu jouvin ahi. Political balance promote theina dingin President Hindenburg in Hitler chu Chancellor dingin ahung tel kit tan ahile, Hitler in a power athuneina mangcha in ama cabinet ho full power nei theina ding tohgon ahin gong pan tan ahi. Legislative le executive government branch ho jouse control abol thei phat in ama thuneina in na ahin tong pan tan. Hitler le ama political allies ho chun opposition political ho jui ding rule ahin semkhum pan tauvin ahi. July 14, 1933 a chun Hitler Nazi Party bou chu Germany a legal party hiding in phondohna ahin nei kit tauvin ahi. 1934 a chun President Hindenburg ahung thi kit tan ahile Hitler chu alenpen ahung hitan, thuneina jouse ama khut in ahung um tan ahi. Agamsunga alenpen ahung hi phat in sepai lang hihen, ahoilang chu hijongle ama thuneina, ama letpenna ahung hitan ahi. Hitia thuneipen, alenpen ahung hi phat in Hitler chun gal bol ding ahung go pan tan. Gam kiloikhomna a konin Germany te chun withdraw ahin kibol pan tauvin, asepai ho chu hattah in asuh tam be tan ahi. Hitler chun dan thah thah ahin sem in, non-Jewish le Jewish kichen aphal tapon, khenchom ahin bol pan tan, hahsatna le engbolna, kitha kimatna apung lheh tan ahi. 1939 kona 1945 kikah sunga 11 to 14 millions mihem in thina ana toh u jong chu Nazis le akiloikhompi ho khutnung ahi akitin ahi. Hiche lah a chun 6 millions Jews ana hi in, Europe a Jews population hop thum a hop ni in thina ana toh u ahi. Adang thi ho chu Poles, Communist, homosexual, chule Christian ho le association, tidan chu trade unionist ho ahiuvin ahi. Ahivangin Hitler in hiche kitha kimatna mi thina chungthu ho chu lhangphong in ima ana seikha pon ahi. 1938 September 1 ni chun Germany ten Poland chu gal abolkhum uvin Poland atoupha tauvin ahi. Hiche alethuhna dingin Britain le France in Germany te gal abolkhum kit tauvin ahi. 1940 kum in Scandinavia, France, Luxembourg, Netherlands chule Belgium ana toupha tauvin ahi. Hitler in United Kingdom, UK toupha ding doina in bomb lhahkhum dingin order abol kit in ahi. Germany le apanpi ho Japan le Italy ho chun United States te chu British ho apanpina lou dingin gihna abol uvin ahi. December 7, 1941 ni chun Japan in Pearl Harbor chu attack ana bol uvin ahile, tun Hitler chu the world largest empire Britain, the world greatest financial power US chule the world largest army the Soviet Union te toh ahung kidou tan ahi. 1942 a kon chun Germany ten gal ahin lel pan tauvin, 1945 kum bul vel a chun Hitler in agal lel ding akihet tan. Soviet Army hon Germany sepai ho chu Western Europe langin anung deldoh tauvin ahi. Hitler in agal lel ding, agalte khutna kathi tei ding ahi ti akihet phatnin, 1945 kum April 29 ni chun Hitler in adongmanu Eva Braun chu akiselna bunker leinoi a chun mi lhomcha khat hetpina in kichenna kin ana mang uvin ahi. Hitler in agalte khutna thi ding anop lou jeh in, akichen niu ajing April date 30 ni chun aji Eva Braun toh aumna bunker sunga chun, leinoi sunga chun suicide abol lhon tan ahi. Along u chu akiselnau leinoi a konin apodoh uvin mun khat in ahal lha tauvin ahi. Thusim chan chun akichai tai.